Uh, Hi everyone, jotono phung kaham te khani hamzuma yapro. Jotono kaham tongbaina kha khlayo te jotono lam sogo ang ani YouTube channel lo, ani dalak mislok YouTube channel lo. So ang tini first time YouTube channel lo ang nukjagui tongo norakbai. Engke khabai khukbai nang lam sogo ani YouTube channel lo. So engke kha khlayo kaham no tongbaina. Hingke lockdown ni joraba sela suka boring nang suka ang amani bagai tini ang first time ani YouTube channel ang nukjana nangkha selamani kun khane kire ang bo just boy rok ma puri bo koklob rok kisi kisa puri nai tini ngo tamhnai novel kothmayong oba hairong na sam puri matong game rok butungo online Facebook WhatsApp oba haimang sing tong siu boring time selamani singsang gai so abo jotono tong khana khlayo baksa jotono inge phono baksa le ngi tongbai na bahai ang tongma hai nang tongbai na heda so ang abon sanayo o lockdown ni jaraba tam khai tongbai na borok saimi ango but khlayo ang kahi nang tongbai na baksa rok ke abon sanayo ani subscriber rok no social distance maintain khai tongladi jaga kuthumui ta tongladi hingke tamhnai police rok phayo baksa jaga duty klayo buja khon tongmani sebung bagai ang ani subscriber no sana mosungo okay sorry abono hingke hano tongna klayo ngaba kun khaina kre just abo hai rok ta hingke abono ang jotono no koina musungnai student rok no koina musungnai teacher joto je ani angko no je sinti prahastin borok no koina musungnai kubuni desh rogo aba kubuni state rogo social distance maintain khai tongo sinarabo social distance maintain khai tonga nangnai tini manok jekha sela suka angbo lockdown ni so abno sana nayo lockdown ni ba jotono safety khai tongmani jotono nogo tongnani social distance maintain khai tongmani aba hairang no nang koina musungnai engka abo to bisi tonglak romdi 15 April asjarang tongana 14 April jara tongnain khana angka 15 simi kena open angana lockdown khulogori jagan kai matong so jotono koina musung ang romdi pori tongnai student hindi social worker hindi just mano ta just ta office kasari jotono bondo kun khaina kire jarao baksaba engke baksa jaga ba masaya maningya help khaidi rang rok rui mang khakaba help khai chu bazadi tamni hingke ba baksin thani o lockdown ni bagi problem jengjal klai mano baksa tini tangkai tini no chana ni nango aba hai pia samrok ma tanglia ngke tap khitam khai jai tong nai aba hai no once social work ni inko ya pri ri nang nai